O yar, biyang thanasa aswk doi phaikha nwng abo. Papari, nukya de nwng ano oro aswkjak. O yar Kelu, ang TV sen puri phaimani, hwnkhe o nogo Mokol TV channel naina hwnwi khaprumwi him tongkha ta, ang bo nono naising naijaliya, yar Kelu. Mokol TV channel o tini tam tong bo, aswk doi tongkha nwng. O tini wngkha tongkho, Mokol TV o kereng kothoma program tongo, hwnkhe abono ang khaprumwi se ma tongkhe, jora se kwrwi khe, yar Kelu nwng thana ang bai phadi, naina hwnkhe ba. O, pogwi se tong bwle, himdi, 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 mas ma thang sinai nwng bai no. Mokol TV channel ni logi ang Atul Debbarma. Mokol TV channel no nai tongnai takhuk tai bukhuk song, norokno bo chwng lamsogo. Phaidi, chwng tini norokni bagwi kaisa khwnathok kereng kothoma tubui phaikha. O kereng kothomano konthengnai chini takhuk Pohor Debbarma. Hwnkhe phaidi, chwng boni kereng kothomano chwng tabuk nailainai. Hwnkhe chwng haino hai phaiphuru kha chini Mokol TV YouTube channel o. Hwnkhe ani mung Pohor Debbarma, chwng tini khwnalainai kereng kothoma. Chini oro phai sokpaijak belai kheno kereng kothoma sana kwrwng, bini bumung wngkha Dabra Chakchi. Hadi hwnkhe chwng Dabra Chakchini kisa sinimung nalaiano. Prothom no lamsogo Dabra Chakchino chini YouTube channel o. Hwnkhe khulumbaikha, Mokol TV nai tongnai takhuk bukhuk sorokno bo, tai chini konthengnai Pohor Debbarmano bo hambai. Ano tini nongni Mokol TV o kereng kothoma sanani jora manani bagwi belaino hambai. Hwnkhe Dabra Chakchi, nwng tini chini oro Mokol TV nai tongnai takhuk tei bukhuk songno nwng tamo kereng kothoma sai khwnarinani muchungwi tongkha? Hwnkhe ang bo khwnana muchungmani nini o kereng kothomano kisa dati dati sakha hwnkhe chwng jotono khwnai manlaiano. Salsa o siyalsa bolongo ok khuijagwi rutuma, rutuma, rutumang kwrwngsa jagao tomsa kokoro nugwi rikha. Hwnkhe tai tamo khainai mo lengma jora tai rutuk maliya, aswk berai maliya. Mo tomsa kokorono tini choprobwi ma cha sinai hwnwi tomsano choprobna thangkha hwnkhe de tomsa kokoro ba bo ba nijini bwsani mwrwgwi tongma ba bo bo jolijagwi a siyalsano phiringkha hwnkhe tomsa phiringjagwi a siyal koi choprobnani, koi chanani ulta se bibrai ma kharchio. Kharte, kharte, kharte leng sukjak kha a siyalsa. Hwnkhe ulo khe tomsa bo phailiya. Hwnkhe yango twi bo kangte kangte mo tabuk tamo se khainai kha. Twi bo kama kwkrwi kha. Mai bo khuima kwkrwi. Hwnkhe bo tamo khainai twi rutuma rutuma hapar kheto twi nala gwnango phai sokpaikha. Hwnkhe twi nala o twi nwngna hwnwi a kongwi naiphuru twi nwngphuru ta, hwnkhe aro kamungrokno malwi tongma nugwi rikha. Hwnkhe a siyal bo twi nwngbai yakwi o kamungno nasigwi kok sakha ta, "Eh, mo kamungrok me me khe mal tongma bagwino borok mwnwi bai rom chajakna kwlaio." A siyalsani kok khwnaui a kamuk bo khunju keraijak thangkha. Hwnkhe bobo siyalno sakha ta, "Norok chwngno kamukno me me malo hwnwi borok mwnwi chajak hwnwi sai tongo. Norok chwngno papaino ba, norok yakung kongwi phano, norok chini o kamukno norok khachigwi phano, norok je jaga phano chuchukno ba," hwnwi kamukbo sai rikha. A kamukni kok khwnaui siyalsa bo tong manjakliya. Hwnkha ta kamukno, "Kamungrok hwnwi kamuk hwnmani mwkhang se kwrwi, lachima bo kwrwi wngkheno. Ang ba khachik kaisano muk ba khachik thangano, boro norok ba siyal bai chukchuk." Hwnkhe kamuk bo sakha ta, "Do, norok bai khe Bataina khai batai phano nailai mano, khajina khai norok bai khaji phano nailai mano ta. Hwnkhe a siyal bo khwnai, "O gosio, ang bo gosio," hinwi siyal bo haile gosi laha. Hwnkhe a dino no borok bo yar bikiching khalai pai laha. Hwnkhe yar bikiching khalai kha hwnkhe, khana khajik lainani hinwi borok bo din tarik khailaikha. Hwnkhe khailai siyalsa bo nogo thangkha. A dino a siyalsa nogo kiphilwi bolongni je o khuti nati rok rutugwi je chamung chawi thumwi chawi hale tani no phung ai khaino sal kasa khaino hai lengso lengso khe him phailaha. Hwnkhe bini bikiching kamuk bo bono nugwi ringlaha. Phari, nokho oro nalani simino, o bwskang ailni simino khachima cheklai sinai ta yar, hwnkhe ao khe ao. Yang khai a kamuk borok khai ekbono ekbare o nala paisugwino borok khai bachalaijak nala botokno. Yang siyal to saimaya. Hwnkhe khachik laikha ta. A siyal bo haile rwgra kha, puila puila khai yango chamani nungmani kwtal phaima ba phan khajak. Haile ri naigra kha siyal bo. Kwda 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 khe ri naigra kha haile bo. Okhai bo sak sak ba uansukha. Boro yakung yak kwrwi bo bang kharmase kharmanani. Hwnwi swrapsa achugwi lelai tongkha ta. Phaigra tun, ulo ringano hwnwi. Hwnkhe bo achugwi tongkha aro swrapsa. Tamo mo ai bo dui buya. Ring naikha. O yar kamuk. Oi himale tai bo bini bwskangni o kamuk se oi hwno. Hai, mo tamo kokla. Bo buphur khachikhe abo ani sai swkang ago tongwi kha sa. Rwkha siyal tewsa kwda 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 chari. Ei khuktwi khaktwi lenga lenga bwslai ni khuktwi chorwi khachik egra kha. Bathagwi ring naisokha. O yar kamuk. Oi, hinwi hinaro. Tei bo bini o bwskango hakjalo tongnai se oi hinaro. Hai. Mo yar kamuk tamo khe khachik mansa. Rwkha tewsa kwdar se kwdar, kwdar se kwdar, kwdar se kwdar. Khaprum sukha ta. Khaprum ang, khaprum ang, yathek yak bo rwai bai kha. Yango twi bo kang kha, bwslai bo khuktwi choroi bai kha, totra ramsai thang bai kha, hwnkhe ba cha siyal ba waisa no dapsa lengwi khachik khuchuk maliya. Ringna se phan kwrwi kha. Ulo khai kamuk ri hwn tongkha ta, bini bwskangni kamuk. Oi, yar siyal, siyal hwnwi. Yang khai oi ai hwna se khorang se paliya. Waisa dapsa lengjak. A siyal bo lengwi kwlai tongkhai, tei khachinani bini bo yakung yakrok chukliya, rwai thangbai kha, kiyor thangbai kha hwnkhe ba, tai tamo khainai siyal no sak sak paya hwnwi gosi ma rwkha ta a kamuk bai. Aphuru khe kamuk hwnkha ta, nukha da norok chwngno kebel kamuk wngkha yakung kwrwi yak kwrwi hwnmani, tabuk le nwng harma gosi khna bla? Aphuru khe borok a dini simi borok yar bikiching laiwi tai borok obo hai tai khachikmung rok tai wngkorok batailaimung rok tai bwkhao chobla liya ta. Hwnkhe ani kothoma orono paikha. Hwnkhe Dabra Chaksi, kamuk rokni to yakung yak si kwrwi, siyalni to yakung yak gwnang. Bahai khe siyal ba o kamuk rokni thani o kechen ma gosikha abo? Abo hwnkhe ahai ta, kamuk rok le yak yakung kwrwi phano, borok le dol thansa, borok a siyal bai khachikna hwnwi salai phuru no, a horsa horono borok joto nalani kamuk tongmani borok ringlaiwi kok chaplaiwi budik chonglai paijak. Hinkhe siyal le saichung, bo le thansa kwrwi. Hinkhe abono hwnjago sal hinkhe pal. Tabuk dino jeswk borok bang phano, jati bang phano, thansa kwrwi hinkhe borok kunu jora phano, kunu choba phano borok joi wngmaya. Abono kok sajago, Buddhik jani desh bini, obo hai hwnwi kokrok sajagwi tongo. A kamungrok borok meetingo borok salaikha, siyal khaprum tongkha hwnkhe bo khaprumwi ringnai, hwnkhe ringkha hwnkhe bini ganao bini je kamuk tongnai ganao bo oi hwnyawi bini khorang yachayawi o bini tei hakchal bwskangni o kamuk se oi hwnai. Hwnkhe obo hai khe borok buddhik chabaikha. Hwnkhe borok to khachikna nangya, a kamuk to a jaga jaga tongo. A kamuk rok khachikna se nangya. Hwnkhe siyal simi se khachigwi bo haino ubrum chai tongkha. Bo buji manliya ta. Aboni bagwi oro siyal bo har gosi na nang thangkha ta. Ba, ati sina, ha? Yakung yak kwrwi phano buddhi tongkha hwnkhe pal baksa khe samung khai khe tamo kam bo chaya tong. Thik no. Hwnkhe saidi, dabra chakti sinjago jora rok bo kwrwi kha. Chwng tini chini pandano oro mwthangnai. Mokol TV nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok bo khwnai mankha. Chwng pal baksa khai samung khlai kha hwnkhe chwng tamo kamno chwng success khlai maya tong. Hwnkhe abono naidi, pal baksa khai samung khlaina naidi, team khlai samung khlaina naidi, hwnkhe nini dopha bo kuchuk kuchugo kwchai thangnai hinwi chwng uansugo. Ba, bwswk se khwnathok kha na o kereng kothoma. Uff, mo khub khwnana motono kereng kothoma. Hwnkhe phaidi, norok khwna bai khana chini Mokol TV o, chini Mokol TV channel o kaisa kereng kothoma. Oboni logi norok teibo chini oro obo hai kereng kothoma khwnai manai. Bwskang salrogo chwng nokni bagwi teibo tubui tongo kaham kaham kereng kothoma. Norok o Mokol TV channel o like khaidi, muitu khai subscribe rok khaidi, tai nokni takhuk bukhuk nokni friends rokno norok share khaidi. Norok hamwi tongdi, kaham tongdi, phaidi, chwng chini Mokol TV no oro mwthak sinai, jotono khulumkha.